Izraelskie wojsko potwierdziło tożsamość ciał 2 kolejnych zakładników zwróconych przez Hamas. Byli to Sahar Baruch i Amiram Cooper, porwani podczas ataku Hamasu na Izrael 7 października 2023 roku. Szczątki przekazano Czerwonemu Krzyżowi w Strefie Gazy, a następnie przetransportowano do Izraela i zbadano w Narodowym Instytucie Medycyny Sądowej. Szpital w Gazie poinformował również, że Izrael przekazał ciała 30 Palestyńczyków. Wymiana szczątków to kolejny krok w realizacji kruchego zawieszenia broni między Izraelem a Hamasem, mimo izraelskich ataków na Gazę w tym tygodniu. Hamas zwrócił dotychczas szczątki 17 zakładników od początku rozejmu, 11 kolejnych pozostaje w Strefie Gazy i ma zostać przekazanych zgodnie z porozumieniem.